Jurnalist Suşçenko Frenkistannıñ yañı prezidenti Emmanuel Makronğa muracaat etip, ondan özüniñ Rusiye apishanesinden çıqmasına yardımını soraycaq. Bunıñ aqqında adliyeci Mark Feygin bildire. Frenkistannıñ birinci hanımı Brijit Makronğa aynı ricasınen mabüsniñ qadını Anjelika Suşçenko muracaat etti. Feygin öz Twitter saifesinde Putinniñ Paristeki ziyareti vaqtında bir gumanitar adım atılacağını, yani Suşçenkonıñ azat etilecegini beklegen aqqında yaza. Roman Suşçenko sentâbr otuzında Moskvada tutulğan edi. Onı casuslıqta qabaatlaylar. 2010 senesinden o Frenkistanda Ukrinformnıñ şahsiy mühbiri olaraq çalışqan edi. Jurnalistni, zenaatdaşlarınıñ fikrine köre, onıñ ihtisasiy faaliyeti sebebinden tutalar. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Pariske Versalde birinci Pötrge bağışlanğan sergide iştirak etmek içün mayısnıñ 29-ında baracaq. Beklengeni kibi, ziyareti vaqtında Putin ilk sefer Makronnen körüşecek.